Tanghalian na, tikman ang mga masasarap, katakam-takam at nakakabusog na talakayan ukol sa ating mayamang pananampalataya. Halina't magsalo-salo tayo sa Kwentuhang Katoliko. Mayap at masayang kaugtuang aldo kekayu ngan pu. I Among Jean pu ini, ing kekayung kakwentuhan ngening aldo iti, keni king programang Kwentuhang Katoliko, programa na ning Archdiocesan Commission for Catechesis, keni king istasyung 91.9 Bright FM. King lagyu na ning dati tamung batikan tamung kayabe, a ala pa ngeni anggang kasalukuyan, i Atsing Karen Shi. At ini pu i Shirley, mayap pung gapanapun kekongan. Atsing Shirley. Okay, Mong. Nanu ning kwentuhan tamu manibat napun? Ay, tapung namu nga, Mong, tinuknang kata karetang pasyun. Wa ne. Uling makalub ta na pu keng Kuaresma, anya ing atmosphere ngeni aliwa na. Ngan din pamu, keni king katedral, dakal no pu reng